semuanya, welcome back again to my channel. Di videoku kali ini aku membuat squishy yang pengen aku makan. Kalian komen aku mau buat squishy apa. Ya, kalian bisa ide mau buat squishy apa. Karena banyak teman-temanku bilang buat channel squishy aja kak. Buat channel squishy aja. Udah, aku buat channel squishy, tapi aku akan buat bagi yang suka channel game juga aku akan buat channel game. Oke, kita mulai. Itu contohnya misalnya kayak ini. Squishy yang pengen aku makan misalnya ini lemon, ini aku pengen makan lemon. Tapi di dalam squishy, tapi aku nggak makan sekaligus gini kan aku mati. Ya, daripada kelamaan pasti kalian mengerti. Makanya nonton terus. Penampakan, bye bye. Get started. Untuk yang pertama, aku pengen makan pancake. Pancake aku udah lupa rasanya apa. Aku udah pernah makan cake roll, enak sekali. Tapi buatan ibuku, bener. Gampang. Ada kok di YouTube. Tonton aja. Tuh yang kedua aku suka. Aku pengen makan strawberry. Padahal aku udah pernah makan strawberry. Cuma ini strawberry-nya kayak beda gitu, aku pengen. Aku suka strawberry. Jadi strawberry warna kuning nggak ada ya. Cuman aku pengen makan strawberry aja. Itu buah favoritku. Karena aku udah pernah makan kebedukun. Untuk yang ketiga, aku pengen makan croissant. Aku nggak pernah nyoba. Aku buka. Wow. Ini dia soft. Original packagingnya. Oh, ini dia. Ini crispy packaging. Nah. Ini pengikat. Ini squishing. Next, yang keempat. Aku pengen makan buah peach. Peach itu apel ya? Atau peach aja, aku nggak tahu. Jadi kalau misalnya peach itu apel, aku juga memang suka apel, jadi aku pengen. Tapi aku pernah makan apel aku setiap hari. Pepaya setiap hari. Jeruk setiap hari. Semangka setiap hari. Karena kan wajib. Aku penasaran sama buah labu ini enak atau enggak ya? Manis atau asam? Bagi yang pernah tahu boleh komen enak atau enggak. Aku nggak tahu. Waset. Ini aku pengen makan dimsum. Bakpao, aku memang suka bakpao, cuman ya aku jarang-jarang aja ketemu orang jual bakpao. Next. Tada, Rilakkuma. Ini roti. Kalian yang tahu boleh yang tahu pasti ngerti. Rilakkuma yang kayak roti. Kalau kalian nggak ngerti, omongan bakal nggak ngerti selama-lamanya. Next. Aku pengen makan sandwich. Ini. Aku pengen makan es krim yang tumpuk kayak gini. Biasanya ada sih di mall, cuman jarang ketemu. Untuk yang terakhir aku pengen makan ini, minum ini. Karena ini nggak tahu minuman apa. Kayak kopi, kalau kopi aku nggak
aku nggak terlalu suka. Kopi tuh kadang-kadang aku suka kopi dikit, cuman 2%. Ya. Super slow, soft, recommended banget untuk kalian beli. Aku juga pengen makan ini lemon. Aku suka lemon. Karena aku tahu lemon tuh banyak orang bilang pahit, tapi aku suka pahit, tapi nggak terlalu suka manis. Itu yang kalian pasti itu anehin. Ini aku jaga banget, padahal aku squishnya keras-keras banget. Dia tuh nggak gampang rusak, recommended banget. Dia juga lumayan, dia juga super, dia nggak terlalu slow. Ini lumayan loh guys. Makasih teman-teman yang sudah nonton di videoku kali ini. Jangan lupa kalian klik seperti biasa, klik like sama subscribe sama share. Kalau kalian bisa share silahkan ya guys. Jadi itu setelah kalian, bagi yang nggak bisa share, artinya share itu kebagikan teman-teman kalian semuanya. Oke. Wah, bye bye.